قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. Алгьамдулиллагь, Къуран аятланы маъналарындан 88-нчи дарсгъа гелдик. Али Имран суратдан 196-нчы аят. Аллагьу Таала айта оьзюню къулу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Гьасили, неге айта бу аятланы гьали биз охуйгъан? ونزل لما قال المسلمون, бусурманлар айтгъан болгъан: أعداء الله فيما نرى من الخير, Аллагьны душманлары, гьа нечик арив яшавда яшай. Бары да мулк Аллагьныки чи, а биз Аллагьны сюебиз, Аллагьны бирлигине мюкюрбюз, а биз къыйын яшайбыз, деп шолай кант этген. Аллагьны герти мюкюр болгъан, Аллагьны бирлигине этеген къуллар тийишли чи арив яшама деп, шолай бирлери айтгъан заманда шу аят тюше. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. الخطاب, хитаб мунда Пайхаммаргъа айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. والمقصود غيره, Пайхаммар узакъда, о Пайхаммар огъар къарамай, олар арив яшайгъанына. Ай, хитаб башгъалагъа, сорагъанлагъа. Заип мусулманлардан, ай, иманы бираз осал болгъан. Англамай гьар затны тийишли кюйде. Сизин алдатмасын. Ай, олар арив яшамакълыгъы сизин юрегигизни олагъа бакъдырмасын. Капирлер шагьарларда савдюгерлер, касбулар бар чы, иномаркалар, арив самолёт, вертолёт, арив комфортный яшав, люкс вариант, плюс люкс. Алдатмасын, бар да, аллай бар да. Неге аз заманлыкъ зат? Англаймысан? Неге тюгюл эсе, аз заманлыкъ зат. Гьали айта Аллагьу Таала: متاع قليل ثم مأواهم جهنم. Аз заман дюньяда леззет алар олар, дей. Амма сонг даимлик жагьаннам, дей. Гьали, масала, сени алдынга салгъан тюрлю, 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 тюрлю аш салгъан. Бугюн салгъан. Тангала айта, бир зат да ёкъ сагъа, дей. Я сен къайсын сайлажакъсанг? Сагъа айта: муна оьмюрюнг боюна сагъа бир чюрек аш да беремен, биштакъ да беремен, дей. Ону сайлаймысан, яда бугюн тюрлю-тюрлю емиш, бугюн авлия адам чы бугюнгю затны сайлайгъан. Э, къой гьали, къой, бугюн мен ач болайым. Гьар гюн бир буханка да биштакъ да магъа таман. Гьакъыллы адам. Оланы арив яшаву бугюнлюк зат. Англаймысан? ثم مأواهم جهنم. Сонг барагъан ери жагьаннам. وبئس المهاد. Нече де яман тёшекдир, дей. Адам гече барып ятагъан ери недир? Къайда барса да ятагъан ери бола. Бу не этсенг де, гече уьйге къайтгъан заманда чыбыкъ булан тюе болгъан буса, этежек эдинг этеген яман затларынгны. Этмежек эдинг чи. Ахыр о жагьаннамгъа барып ятажакъсан, ону ойлаш деп. Оланыки о болажакъ. لكن الذين اتقوا لهم لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا، نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. Амма Аллагьдан къоркъуп, шоланы дюнья яшаву аривлугъуна алданмай, гьалал кюйде юрюсе, гьарам затлагъа бармай, олагъа бар женнетлени бавлары. Биз айтагъан кюйде буханка да, биштакъ да ёкъ. Женнетни уллу бавлары бар, узун арив оьзенлери бар, оьзюнде даим абат къалагъан. Бир гюнлюк зат тюгюл. فيها نزلا, оьзюнде къонакълагъа этилген тюрлю-тюрлю ашлары бар. Къонакъгъа нечик бек онгарыла буса, ай, шолай нузула деп айта, онгарылгъан. من عند الله, кимдир олай этеген? Сени бир бай адам арив ашама чакъыргъан эсе, эсинге геле, сразу ойлашасан, о, зор зат бар да, онда чёрный икра, красный икра, о, бу деп ойлашасан деп. Не зат болуп бола шо столунда деп. Амма Аллагьны столунда не болажакъ? Дюньяланы мулк бары бар еси Аллагьны столунда. Аллагьны къонагъы болар деп айта шолар къыямат гюн. Аллагьны янындагъы зувап خير للأبرار. Яхшы къуллагъа, яхшы затлар этгенлеге яхшыдыр дюньяны бары матагьындан деп айта. Гьали муна Аллагь неге айта, как къонакълыкъгъа онгарылгъан деп? Неге тюгюл эсе, гьали сен къонакълай бир ерге барамысан, сени этген къыйынынгны ашамайсан чы, кисангдан чыгъаргъан затынг ёкъ, гьавайын бар да аш. Тюгюл. Шолай ахыратдагъы, женнетдеги зат, онда баргъан заманда шо бары да гьавайын сагъа. Къыйын тёкмейсен, жувмайсан, ашны онгармайсан, къызартмайсан картошканы. Готовый. Бисмиллагь этип турсанг бола. О саялы женнетге гиргенлер айтар дей: «Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Аллази азгьаба аннал гьазн». Бизден пашманлыкъны тайдыргъан деп айта. Ай, даим адам дюньяда къайгъыда тура, тюгюлмю? Бугюн ашама заты бар буса да, къайгъыда тура. Тангала болмай къаламы экен? Тангала не этейим? Яшларым уллу болса, мен къарт болсам, ишлеп болмайгъан болуп къалсам, шо къайгъы тая къала. Тайды шо къайгъылыкъ. «Ма агьсанад дину вад дунья иза ижтамаъа». Бугъар къарайсыз назмугъа. «Ма агьсанад дину вад дунья иза ижтамаъа». Нече де арив бола адам динин де юрютюп, дюньяда байлыгъы да болса, эркинлиги де болуп, арив намазгъа да бара, арив малы да бар, савдюгер тюкенлери де бар, амма намаздан да, жамаатдан да къалдырмай. Арив акъчасы бар, амма гьарамгъа да бармай. Экисин де бирче юрютюп болгъан адам, валлагь, нече де арив затны жыйгъан деп айта. «Ла баракаллагьу фид дунья била дин». Аллагь баракат салмасын алай дюньяда динсиз деп айта. Сагъа миллион, миллиардлар беремсе, тарыкъ тюгюл, бугюн намазынгны къоюп динсиз боламысан. Лучше 10 минг манат, 15 минг манат ал, дининг булан юрю. Амма о миллиардлар алгъан булан не бола? Ахшам уьйде ятамысан, ятгъанда сени къызгъан чоюндан тыйдыра турса сагъа, къурсагъынга, ашагъан затларынга, гьарам ичген затларынга. Ашамажакъ эдинг биринде тюгюл. Жагьаннамгъа барып ятгъан заманда, Аллагь сакъласын. Получается, шундан англашыла, дюнья сёгюлген кимге? Капир адамгъа. Амма дюнья сёгюлмеген Аллагьдан къоркъагъан адамгъа. Неге тюгюл эсе, лап да женнетде оьр даражаланы ала дюньяны гьалал кюйде. Дюнья болмагъан буса, женнетге барып болмай эди чи. Дюньяда тюз юрюген адам, дюнья акъчасыдыр женнетни. Гьалал кюйде яшагъан адам, о дюнья огъар ниъмат, шанс женнетге бармагъа. О саялы дюнья яман, кимге яман? Терс юрюйгенлеге яман. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бу дюнья булан лап женнетдеги оьр даражаланы алып, Фирдавс женнетлерде бизин бийибиз, досубуз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында болагъанлардан болмагъа. Амин, я Аллагь. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Амин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.